Elle. Que le manège tourne, que le forum soit animé. Elle danse avec les deux danseuses en trio. Elle. Tirer sur le cœur, les bulles craquent, la futaille est trouée, le sang a coulé. Que la parade de majorette défile avec les battements du tambour. Les filles, femmes de demain se joindront à notre bataille. Et s'il y a une religion à laquelle croire, ce sera notre propre corps. Que nos sens s'épanouissent, que nos grâces l'emportent sur la débauche. Désormais, sans culpabilité, allons à l'encontre des plaisirs. Réveillons-nous de l'insomnie, de l'ignorance étourdie, que notre nature soit encore belle. Embrassons une ère nouvelle. Lorsque nous chantons à haute voix notre loi, incontestablement loyale, le monde, dominé par les hommes, tressaille. Et ceux qui fusillent, mitraillent, bombardent, massacrent, ces bourreaux-là, jamais ne sont les femmes. Quand les hommes font leur sale guerre, les femmes n'épargnent pas l'amour. Lorsqu'ils écrasent la vie, elles la recréent toujours. Adieu, femmes victimes, et voilà notre pouvoir. Elle, tenant haut le drapeau en lambeaux. Réunissons-nous sous cet étendard. Avançons à la victoire. Désormais guerrières, tiraillons sur ce monde. Avec nos charmes, notre âme. Elle prend la tête de la marche des deux danseuses. Elle. Que la délivrance l'emporte sur la violence. Que la séduction se substitue à l'agression. Et bien meilleur sera ce monde. Que les femmes enchanteresses réclament un royaume où l'épanouissement rayonne. Quoi que cette guerre soit destinée à l'échec, que cette union soit vouée à la trahison mutuelle. Néanmoins, l'audace ne nous manque pas avec la fanfare du triomphe final. Elle laisse tomber par terre le drapeau en lambeaux. Les deux danseuses traînent nonchalamment les chiffons, puis sortent de scène. La comédienne. Mais la vie de tous les jours n'a de spectacle à voir. Pourtant, s'il y a quelque chose, c'est à chacun sa solitude. Celle qui ne la supporte pas avale toute seule son mal. Les chiffons ont disparu. La scène est vide. Elle traîne les pieds avec lassitude. Elle. J'embrasse le livre, j'embrasse le vent, j'embrasse en vain un terrain désert, un grain de chair, sur une pente, inexorablement désespérante. Telle une jument hennissant à la fureur de l'orage, succombe à la langueur avec un regard morne, cherche encore une semblable. Sous la lumière tamisée, le musicien dont on ne voit pas le visage, le crâne rasé, joue du jazz. Le dos au public, la danseuse mélancolique en jupe de cuir, un verre à la main, est assise sur un tabouret. La danseuse dynamique est sortie de l'ombre. La danseuse dynamique. Qu'est-ce que vous voulez, madame? Elle. Ce que madame cherche est un rendez-vous impossible. La danseuse dynamique. Pas de problème, le voilà. Danseuse mélancolique. Toute chose a son prix. Madame a forcément compris. Le musicien entonne une musique joyeuse. Les deux danseuses s'embrassent, dansent en duo, lento. La comédienne s'avance vers l'avant-scène.
Elle se détache de la lumière tamisée du fond. La comédienne. C'est ainsi que flux et reflux s'enchaînent, en frisson puis en flot, ensuite en marée, qui monte régulièrement, allant et venant, telle une berceuse répétitive. Et la plénitude du silence ensevelit la nuit. La lumière tamisée s'éteint. Les deux danseuses ont disparu. Le bruit de la pluie. Elle. Une noctambule tâtonne sur le toit. Elle est nue, écarte les bras pour maintenir l'équilibre, à tout instant faillir. Un pas manqué, et voilà, une culbute bien marquée. Le lendemain, un suicide de plus au registre de la police. Le toit en pente, luisant après la pluie, fait son apparition au fond de la Seine. Elle, fermant les yeux. D'un coup, elle entend son cœur palpiter aussi fort que le râle du baiser tout à l'heure, à la volée, par la fenêtre d'en bas dans la cour. Cri insensé. Ouvrant les yeux. À cet instant, maintenant, comme si rien ne restait que ce silence, toujours intact et semblant éternel, l'esprit, ainsi échappé, suspendu dans l'air, dénué de toute pensée. La danseuse mélancolique traverse la Seine sur la pointe des pieds. Elle, ouvrant largement les bras. Elle entend de nouveau. Le silence s'écoule comme une pièce de tissu ondule à la surface d'un corps d'air. Le corps léger, couvert d'une chemise de nuit, elle plane en rêve au-dessus de la ville endormie. La caresse de la fraîcheur nocturne déplie les coins des yeux et les lèvres. Elle glisse avec aisance loin du tintamarre quotidien, sans souci du lendemain. Au bout du mot, un conte de fées, innocent dans l'ignorance. Tout cela, comme un œuf qui ne savait se briser, et d'un seul choc, le sang monté, les joues rougies, les seins gonflés et le corps réchauffé, elle s'ouvre, à la fois éperdue par la joie de la jouissance et l'extase de la délivrance, ainsi que de lassitude absolue. La comédienne, ouvrant les yeux. C'est ainsi que les mots sont venus, les mâcher, les goûter, comme de multiples pilules à avaler, pour se soigner, se démolir, se reconstituer et se tuer. Elle affiche un sourire narquois. Musique, 100 musiciens sur la scène. La lueur du jour fait disparaître le toit en pente. La danseuse dynamique entre sur scène et danse en solo. Elle. À travers les vitrines, on entend le souffle du vent. À travers les souffles, on écoute la rafale du sang. À travers les battements du cœur, on trouve l'œil aveugle. À travers le corps flottant, on se perd dans l'égarement. Le musicien monte sur scène tout en jouant de son instrument. Elle. À travers nulle part, l'esprit fuit
Et dans la traversée de ce non-lieu, le non-sens ainsi aboutit, tout autant que la traversée des mémoires tombe dans l'oubli. Rien de pire que les souvenirs. Ce qui est vécu ne revient plus. Et l'éternel ne réside que dans la présence du temps. La comédienne. Toute utopie fabriquée par l'homme du prix infâme. Quant à la femme, toutes les illusions sont de pur poison, et le vrai ne vit qu'en elle. Même si sa vie semble une écume à la merci de la fortune. La danseuse dynamique va à la rencontre